Bestuclat es al cap de la comuna, mès sèm comuna de Vabre. E oui, la limita passa just aquí e sèm comuna de Vabre. L'ostal es comuna de Vabre. Apèi, un mocin de la bòria es sur Sent Sauvador. Sinon, auriái pas pogut èsser maire aicí. E en quina annada sètz nascut? En quina annada sètz nascut? 1935. E lo jorn? Lo 1èr de setembre. E sètz totjorn demorat dins aquela bòria? Ah oui, tot lo temps. Soi nascut aquí, soi demorat aquí tot lo temps, ieu. E lo monde de Puèg Usclat, de lor vivent, son de comuna de Vabre, oui, e son enterrats a Sent Sauvador? Oui, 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 sèm parròquia de Sent Sauvador. Ah. Comuna de Vabre, val mièlhs èsser comuna de Vabre que de Sent Sauvador, perque Sent Sauvador, anam al cementèri. I aviá, se disiá quicòm, sèm viu de Vabre-Tisac e mòrt de Sent Sauvador, l'avètz entendut? Ah oui, oui, aquò se disiá, oui. Me podètz dire aquò? Ah oui, mòrt de Sent Sauvador e viu de Vabre, o lo contrari. Alèra, en quina annada sètz estat maire? Cossí disètz maire en patoès? Maire. En quina annada sètz estat? En 71. E i sètz demorat un bèl temps? Plan tròp. Jusqu'en 2008. Ah, fa un briu, quand même. Ah, fa un motiu, oui. E cossí èra la debuta? Cossí èra la debuta? I aviá pas tant de monde per vos ajudar? Ah, non. Cossí se passava? Ah, la mairia èra complicat a l'epòca. Ieu, surtot que ieu voliái pas far aquò. Mès se'n devenguèt que lo qu'aviam pensat que seriá maire, sièt pas elut al primièr torn, perque seriá obligat d'èsser maire. Sinon, l'auriá pas fach. Ah, perque cal aver lo temps, aviam pas tròp estudiat, just a l'escòla jusqu'a 14 ans, e es complicat per quauqu'un, bon, mais c'est comme ça. Après, l'avèm fach, l'avèm fach, voilà. Excusez-moi, je vais juste remettre le micro, ça frotte. Voilà, et le câble. Voilà, c'est bon. Alèra, quantes èretz de conselhièrs? Al depart, i aviá 13, èrem 13, apèi passèrem a 15, e apèi tornèrem davalar a 11. Voilà. E ara n'i a quantes? Ara n'i a 19 o 20, 21, sai pas quantes n'i a, perque qu'es la novèla comuna. Voilà. Mès an fach la novèla comuna, perque aviam fach la primièra comuna de comunautat del departament, amb, de costat del Mont Unit, sai pas ont, aval. Voilà. C'est vrai, es vertat qu'a l'epòca aviam fach una zòna artisanala, mai d'un, fasiam partida d'un sindicat a Riupeirós, le SIM, que apelavan, un sindicat per far l'entretien de la còla a quatre comunas, Vabre, Lunac, Samençon e Sent Sauvador. E alèra lo sosprefèt a l'epòca, quand fèrem aquela zòna, nos dièt, una zòna intercomunala, a Solvila, nos dièt: es pas possible de far un autre sindicat. E per aure la subvencion, vos cal far la comunitat de comunas. E voilà, nos lancèrem aquí, un mocin dins lo vide, e dempuèi èrem en comunitat de comunas. E çò que fa que o a estat pus facile, d'uèi, a far la novèla comuna, perque lo monde èra abituat a far la comunitat de comunas en 93. Donc, èran abituats a trabalhar ensemble, los conselhièrs. Finalament, quand an fèt la novèla comuna, tot lo monde, bon, i aviá quauqu'uns que disián qu'aquò anava pas, mès bon, dins l'ensemble, lo monde l'aurà. E sètz estat tanben president de la comunitat? Oui, oui, oui. Quand lo, avant, qu'èra lo maire de Vabre que lo fasiá, mès quand morièt en 98, pendent 10 ans, èri president del comitat, de la comuna, president del sindicat. Alèra, n'i aviá de rèsta, voilà. E aviá tres o quatre secretàrias, fa que. Oui. Coma aquò s'èra polida. E nos podètz dire se i aviá de tradicion a l'entorn de l'eleccion d'un maire? Ah, oui, oui, oui. Bon, la tradicion, bon, al depart, i aviá pas ni mai ni mens una tradicion, eh. Nautres, quand comencèrem, comencèrem coma aquò, degús èra pas elut, quand nos presentèrem, nautres, i a pas degús qu'èra d'estat conselhièr o qui que siá. Donc, anèrem, partièrem a quatre o cinc, voilà, fèrem una lista, e voilà, e se passèt coma aquò, parce que lo meu paire èra estat maire quauque temps, e aviam pas tot a fèt, aquò nos embestiava, nautres, los joves, parce que a l'epòca, marchava a pè, veniá a pè, nautres, a 3 quilomètres, veniá a pè a Sent Sauvador e tornava partir, vos rendètz compte lo trabalh. Donc, bon, aquò non m'agradava pas, mès se passèt que lo que pensàvem que poiriá èsser maire, lo primièr dimenge sièt pas elut. E totes me diguèron: te cal far maire. E lo voliá pas far, voilà. E del temps de vòstre paire, lo mai se fasiá? Ah oui, d'aquò, dempuèi tot lo temps. E apèi fasián la fèsta, voilà. Mès a l'epòca, cada lista festava sos eluts. Ça se fasiá a part, eh? Mès, apèi, per la suita, ieu, quand sièri maire lo primièr còp, bon, cadun fèt sa lista, mès lo còp d'après, fèrem tot ensemble. Voilà. Ieu ai totjorn conut presque doas listas a Sent Sauvador, a part un còp o dos, o tres, bon, o tres, i aviá totjorn doas listas, mès fasiam la fèsta ensemble, apèi. Voilà. Aquò èra beaucoup pus simple. Cossí se passavan las eleccions? Aquò èra dur o aquò s'èra... Mès pas ni mai ni mens. Mès, se volètz, lo primièr còp que sièri elut, aquò veniá de l'istòria de remembrament. Voilà, i aviá tot un problèma de remembrament. Bon, mès apèi, ieu, quand sièri elut, fèrem pas semblant de res, n'i aviá qu'èran pour, n'i a maites qu'èran contra, e voilà. E aquò es passat e ne parlam pas pus. E lo milhor sovenir qu'avètz d'aquela periòda qu'èretz maire? Lo milhor sovenir qu'avètz? Lo milhor sovenir, per exemple, quand boicotèrem las eleccions en 84, sûr, las eleccions europeenas, me sembla, mès fèrem aquò perque èrem pas zòna de montanha aicí. Totas las comunas a l'alentorn èran zòna de montanha, La Capèla-Blèis, Dosoret, enfin, La Bastida, Riupeirós, Lescura, mès pas nautres. E ni Vabre, ni Sent Sauvador, ni La Bastida. Coma de ça èrem abituats a trabalhar ensemble, amb lo sindicat, decidèrem de far la grèva de las eleccions. Mès lo fèrem, lo aviam fach, daissàvem lo burèu de vòte dubèrt, lo monde podiá venir votar. Mès venguèt votar, belèu, 1% o 2%, lo monde venguèron pas plan votar. E aquí, apèi, nos metèrem a fèrem aquò, se volètz, e là, avant de far aquò, aquò's pus complicat qu'aquò, vegèrem entorn sur lo monitor de travaux publics, qu'i aviá quatre comunas en lo Lòt qu'èran estadas ratrapadas e anèrem veire aquel maire en question, voilà. Nos expliquèt çò que nos expliquèt, perque aviá un enfant qu'èra anat far un estatge a Bruxelles. Donc, lo tipe, lo gars, l'òme que fasiá lo foncionari, que lor fasiá lo estatge, lo demandèt: avec quicòm a far, oui, un dròlle, aquel efant, dièt: ieu, lo meu paire, sèm passats una montanha aval, e nos dison que, aquel òme li dièt: m'ocupi pas d'aquò, me coneissi plan lo tipe que s'ocupa d'aquò. Donc, me diretz, quand tornèt arribar, lo dièt al paire, e aquel òme lor telefonèt, o lor envoièt una letra en lor disent: voilà, vòstre uissièr es pas jamai vengut a Bruxelles, e lor expliquèt lo truc. En França, se volètz, que la França que paga lo maximum d'argent, lor dièt lo dossièr es pas jamai vengut aicí, aquel maire aviá vist lo deputat de l'epòca, del Couët, e li aviá dit: mès lo dossièr es a Bruxelles, torna pas, tot aquò. E aquel òme lor dièt: vòstre, èra pas jamai vengut a Bruxelles, vòstre dossièr, donc anèt veire lo deputat, e arrenguèron la causa per fòrça, perque èra un mestièr, aquò, per tot lo monde, eh. E alèra, sièron classats, nos avián explicat aquò. A partir d'aquí, nautres dièrem: nos cal far quicòm, e aquò's aquí que decidèrem de boicotar las eleccions. Bon, aquò se passèt un bocin coma aquò, lo sosprefèt, lo prefèt de l'epòca nos dièt, Lacroix, nos dièt, nos apelèt, l'anèrem veire, e nos dièt, voilà, qu'est-ce que volètz? On va être classés zone de montagne, on verra comment nous sortir le dossier. E a partir d'aquí, en son, èra vengut inaugurar, non sai pas quicòm, un pichon pont aval a Najac. I aviá lo, coma Lunac e Samençon fasián partida de Najac, del canton, i èran invitats. E pausèron la question, n'i a un que lor dièt, lo maire a Lunac, mas bien, lor dièt: mais, oh, qu'est-ce que vous pensez faire maintenant? Qué pensatz far? Ben, reflechiguèt pas un briu, lor dièt: je sais pas, lo Tour de França passa lèu, al mes de julhet, qu'èra al mes de junh, li podiam far visitar la comuna que son pas zòna de montanha, que son en zòna de Piemont. Aquí lo prefèt, lo lendeman, nos convoquèt a Rodés, en discussion, totes. E arribèrem amont, e voilà. E lo sosprefèt nos dièt: bon, me daissatz lo Tour de França tranquille, e jo vos tornarai sortir lo dossièr. Bon, parce que podiam passar ont èrem. E aquí aprenguèrem ont èrem d'aquel dossièr. Nos convoquèt, bon, nos ressortèt lo dossièr, e pèi figuratz-vos que pèi, que sabiam que nos caliá aver un coeficient de 3 per èsser classat, e quand tornèrem sortir l'estudi, aviam 2, 2,10, 2,15, 2,30, 2,40, 2,40, las quatre comunas, eh. Donc, apèi, après aquò, dièrem, bon, nos cal veire aquò, e me, sabiam que Bruxelles classava a 2. Donc, anèrem veire lo, mais es aussi tròp complicat e tròp long tot aquò, enfin, bon. I sètz arribat. I sèm arribats. E apèi, quand lo prefèt partièt, fèrem una reünion, e nos reüniguèt totes, mès nautres aviam dit al prefèt: volèm pas que las quatre comunas, se n'i a mai de comunas coma nautres, e es vertat que ne fèrem classar 32 o 3 comunas, en zòna de montanha, voilà. Aquí, aquò quicòm, aquò un servici de rendut que es interessant. Bon, après, que al debut, quand èrem maire, que caliá far la rota, i aviá pas de camin, de camin ordenat per anar pertot, e aviam pas de meria, aviam una espècia de meria amont ont i aviá juste a la pòrta, aquela, una espècia de cava, rien du tout, pas res de tot, tot mal fotut, pas de caufatge per res, donc la secretària, Ara qu'an crompat l'ostal a Sent Sauvador, aquí, qu'an refach l'ostal, èra aquí, lo fasián aquí dedins, se trabalhava aquí, i veniá pas que lo dimenge matin. Voilà, e ieu lo dimenge matin, coma aviá pas mal d'ocupacion amb mai, anavi lo dimenge matin a la mairia, voilà, amb la secretària, c'est tout. Las campanas. Ah, las campanas, oui. E parlavas patoès amb lo vilatjós? Oh, non. Ah, non. Oh, non, non. Ah, non, non. Mès auriam pogut parlar patoès en lo Conselh Municipal, mès n'i aviá totjorn quauqu'un que lo parlava presque pas. Mès aviam l'abituda, nautres, entre fraires, per exemple, quand trabalhàvem, de còps nos arribava de parlar patoès. Mès tèlament que quauqu'un arribava que se metiá dins lo grope, tornàvem parlar francés. Voilà. E qu'es coma aquò, eh, qu'es pas... E per cen que tot lo monde parla pas. Tot lo monde parla pas patoès. N'i a que lo comprenon, mès pas. Donc, quand anàvem a la prefectura, podiam pas parlar patoès. Eh? E de qu'avètz fach coma mestièr? Oh, mai d'un. Un bocin d'entrepresa, un bocin de paisan, e voilà. Tota ma vida ai fach paisan, lo fau enquèra un bocin. Mès enfin, aquí m'amusi quand disi aquò, fau paisan per... Aquò èra la bòria del parent? Ah oui, oui, oui. E quant te fasiá d'ectaras? Oh, la bòria del parent, al debut, quand m'estallèri, fasiá 21 ectaras. Fau que per aquò que apèi, quand los fraires se metèron a far de travaux publics en 63 o 4, oui, 63, 64, amb mon oncle, ieu apèi, en 71, aviá loat un bocin de bòria a un oncle. E aquel oncle, en somme, ieu le fan risca de tornar de prene la tèrra. Ieu, que qu'anam far amb 20 ectaras? E en aquel moment, decidèri de me lançar a far de travaux publics, tot sol. Ieu crompèri la primièra pala mecanica. Voilà. E apèi, en 81, passèri amb la societat e terminèri amb la societat, voilà, que contunha uèi, çaquelà. Voilà. E de qué èra lo trabalh de trabalh public? Lo trabalh public, al debut, aquò èra sovent, fasiam sovent de remembrament, mès trabalhàvem per particulièrs, per anar, al debut, tot al debut, avant que ieu i entrèssi d'estar. Çò que fasián, traèron d'ici, dins lo país, traèron bravament de castanhals. E voilà. Mès anavan trabalhar, se n'anàvem trabalhar a l'epòca, un bocin pertot, eh, anàvem, nos es arribat d'anar trabalhar dins las Pirenèas per far de pistas, per sortir lo boès, e de trucs coma aquò, voilà. Anàvem, lo trabalh, lo trabalh. E apèi nos metèrem mai a far la rota, lo terrassament de rota, voilà. E uèi, l'entrepresa que contunha fa surtot de terrassament per particulièrs, mès bravament, per, mès, e la rota. Voilà. Aquò, lo remembrament, se'n fa pas pus. Nautres fasiam bravament d'estanhs a l'epòca de Lats. Voilà. E uèi se'n fa presque pas. E aqueste lach se fasiá dins l'encastre d'un remembrament o pas? Ah non, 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 non. Non, non, fasiam de lach per arrosar pel monde. Ah oui, oui. Anàvem far, n'aviá pas res a veire amb lo remembrament, lo lach. Non, non, non. Lo lach, lo remembrament, aquò èra far de rota, alinhar, traire d'embartàs, bon, aquò es tot. E los castanhièrs que se derrabavan, de qué ne fasián? Los castanhièrs, a l'epòca, los copavan, partián a far de papièr, sai pas ont anavan, del costat de Castras, en aval, sai pas ont, oui, voilà. Qu'èra per far de papièr, surtot. Los castanhièrs. N'avètz arrancat bravament. Ah oui, a l'epòca, oui. Ieu, non. Perque aquò èra finit, apèi. Mès pendent 4 o 5 ans, ieu, lo fraire, trasiam de castanhièrs sovent a la campanha. Oui, oui. Lo monde volián metre la tèrra al trabalh, oui, voilà. Perque lo país èra pas tròp riche aicí en còp èra, eh. E avètz trabalhat un pauc pertot en Avairon? Ah oui. Ah oui, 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 oui. A la montanha, pels Causses, pertot, eh. A Rinhac, a Riupeirós, a Casavila, a Firminy, pertot, pertot, eh. Bon, anàvem pas plan sur, devàs Milhau, parce que Milhau, i aviá d'autras entrepresas, Còrno e Sévigné, donc i anàvem pas tròp. Mès apèi montàvem jusqu'a la Terrissa, Laguiòla, pertot, eh. E avètz trabalhat per la mina tanben de... Per? Per la mina dins lo Bacin? Non, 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 dins lo Bacin, non, non, non. Non, non, anàvem far de rotas aquí a Pèira la Filha, de trucs coma aquò, mès pas, non, non, pas la mina, jamai, jamai, jamai. E qual es que vos donava l'òrdre per lo remembrament? Cossí se fasiá aquò? Ah, lo remembrament, i aviá un dossièr, aviam lo monitor de travaux publics, e i aviá lo dossièr, e caliá far un prètz e respondre, voilà, en rabais, e al mens, en aquel que colava lo mens car, te lo donava, en principi, voilà. E es que sètz estat confrontat a de monde que volián pas? Ah oui, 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 lo primièr remembrament que fèrem èra pas luènh, e i aviá practicament la mitat del monde que ne voliá pas. Mès bon, dins l'ensemble, aquò se passèt plan, apèi, voilà. Arribèrem totjorn. E mai, coma disiás, a l'epòca, nautres parlàvem la lenga, èra pus facile de comunicar, mès, perque sovent los que s'apausavan èran belèu un mocin atjats. Voilà. E la lenga vos ajudava? Un mocin, oui. A l'epòca, oui. Qu'es per aquò que totjorn parlàvem patoès entre fraires, nautres, al trabalh. Mès apèi, es vertat, quauqu'un dintrava, eh. A l'ostal, nautres, jamai, los parents, mème ieu, los parents m'an pas jamai parlat patoès. Parlavan patoès entre eles, mès jamai nos parlavan pas patoès. Ieu ai totjorn entendut parlar francés, donc quand anàvem a l'escòla, nautres agèrem pas de problèma, parlàvem francés. Voilà. Per ensenhar un jove a parlar occitan, oui, de qué li diriatz? De qué li conselhariatz? Un pichon. Un pichon, Sai pas que lor conselhar, perque aquò a pas l'aire de los interessar plan, voilà. Es complicat, eh. Mème nautres, en passant, cal dire que, en causa, nautres tanpauc, avèm pas fach l'efòrt de parlar a nos enfants, a nos enfants lo patoès. Voilà. Avèm pas jamai fach l'efòrt de lor dire cal parlar patoès. Ieu, n'i ai dos que lo comprenon, eh? Ieu, la filha e l'ainat, enfin, los dos ainats, comprenon lo patoès, lo segond, lo tresième, presque pas de tot. Voilà. E va dire, los pichons enfants, pas res, eh? Sai pas que lor cal conselhar, ieu. E l'an ausida quand même, la lenga? Lo pichon, l'an ausida, la lenga, quand même? Oui, mès sai pas se lo comprenon plan. Belèu, las filhas aquí que son pus bèlas, belèu un mocin comprenon, mès enfin, a pena, a pena, parce que vivon, van a l'escòla, parlan francés, entre elses, apèi se'n van al licèu, parlan francés, al collègi, apèi las estudas d'après ne parlem pas, donc parlan francés entre elses. Es complicat, aquò. Ara, vos que sètz estat maire, de qué es lo Segalar? Lo Segalar èra, a l'epòca qu'èra un país, ieu, la bòria de mon parent, ieu non, país, mès enfin, l'ai conegut quand même, eh. Aviam l'entièr de la bòria, aquò èra dels chineses, eh. E la vaca passava al mièg, fasiá de passatge, dels chineses e de romècs, aquò èra paure, es vertat qu'apèi, amb la cauç, i fasián de segal, surtot, eh, lo blat, fasián tot un mocin de blat per far lo pan, perque ne voliá pas venir, eh. E dempuèi, amb la cauç, aquò s'es arrengat un mocin, quoi. Lo Segalar, eh. Es un país paure, tot a fèt, eh. E se met totjorn de carn o pas? Ah oui, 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 oui. N'i a, n'i a que, bon, quò depend del monde. N'i a, meton bravament d'engrais, oui, mès n'i a bravament que meton totjorn de carn, oui, oui, oui. E d'ont veniá la, ont anava la cercar? A l'epòca, i aviá de carn a la vila, ont i a l'Intermarché uèi. I aviá, i aviá. Un forn. Eh? Un forn a carn. Un forn a carn, qu'èra de parents de la mia femna, mossur, enfin, l'un, eh? E d'ont veniá la pèira? La pèira la tirava de pels causses. Ah oui, oui, e que la pèira, lo calcari. Eh oui. E la fasiá fondre amb de carbon o? La fasiá còire, oui. Oui, oui. Amb de lenha o de carbon? Ah, ieu me pensi que fasiá fòc amb de carbon, aquí ne sai pas res, eh. Passa mai plan vite aquò. Mès apeine n'i aviá de bòn, Sent-Isèt, i aviá de forn a carn, mossur, pertot. Ara, la carn ven de lenha, eh. Mès de Carmauç, o de la retirada de Carmauç, n'i aviá un, n'i aviá de bòsc Cossèrgas en l'amont, sai pas ont, mès bon, mès ara aquí i a pas res pus, aicí, en Oquet. Oh. E per vos, ont es la capitala del Segalar? Anam dire Riupeirós, mès enfin, belèu mai la Barraca o Naucèla. Mès enfin, bon, ieu cresi qu'aqueles tres cantons aquí son a peu près, tot es a peu près capitala del Segalar, eh? E la capitala de la comuna del Bas Segalar, ont es? La Bastida, pardí. Pel moment, aquò virarà? Oh, cresi pas, non, non, qu'es finit, i a una comuna, bon, es la comuna la pus importanta, eh? Vos cal demandar aquò al conselhièr aquí. L'avèm dejà demandat. E per l'avenidor, cossí lo vesètz, l'avenidor del Segalar? Es que de monde arriba per s'installar aquí? N'i a que venon, oui, oui, mès aquò's mai per far de primurs, d'ensalada, de trucs coma aquò, de pichons trucs, bon. Sinon, apèi, i a pas plan, i a bravament de, ben, e las bòrias son vengudas enòrmas. Nos, a Sent Salvador, quand sièri elut lo primièr còp en 71, nos embolhava d'aquò, n'i aviá 86 o 7 comunas. Bòrias, sur una comuna que fa a pena 1500 ectaras. Bon, n'i aviá, i aviá un vilatge aquí a Plaucèrga, i aviá cinc bòrias, sièis mème, en lo Coet, aviá 8 a 9 ectaras de moiena, e vivián, mès uèi, qu'es finit, aquò. Es dificile de viure amb aquò.